Stabilny rozwój Sierakowicz przerwał wybuch II wojny światowej. W pierwszych dniach września 1939 roku Sierakowice zostały zajęte przez wojska niemieckie w ramach kampanii wrześniowej. Okupant wcielił Pomorze i w tym Kaszuby bezpośrednio do III Rzeszy. Likwidując polskie struktury państwowe, dla miejscowej ludności rozpoczął się okres terroru i represji. Kaszubscy działacze, nauczyciele i duchowni znaleźli się na celowniku nazistów. Proboszcz Bernard Łosiński, zasłużony dla polskości Kaszub, został aresztowany przez gestapo i wywieziony do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen, gdzie zmarł z wycieńczenia w 1940 roku. Podobny los spotkał wielu innych mieszkańców gminy. Łącznie w czasie wojny z samej gminy Sierakowice życie straciły 243 osoby. Ich pamięci poświęcono tablicę w kapliczce z 1894 roku, odbudowanej w 1994 roku na terenie wsi.